Good morning friends, my name is Advocate Pradeep Andhare and today we will discuss about the important chapter for JMFC exam preparation, that is Evidence Act. And today I am going to tell you about the definitions provided in Evidence Act. The definitions provided in Evidence Act are very important from the point of view of the JMFC prelims. So this is very important subject for JMFC exams. First definition is about court. So what is court? It is provided under Evidence Act that court includes all judges and magistrates and all persons except arbitrators legally authorized to take evidence. म्हणजे एव्हिडन्स ॲक्टमध्ये असं दिलेलं आहे की कोर्ट म्हणजे कोणते सर्व जजेस किंवा मॅजिस्ट्रेट्स यांनाच कोर्ट असं म्हणतात. आणि किंवा एखादा लीगल or any person who is legally authorized to take evidence is also known as court. म्हणजे एखादा व्यक्ती की जो एव्हिडन्स घेण्यासाठी त्याला कायद्याने मान्यता पावर दिलेली आहे, तर अशा व्यक्तीला सुद्धा कोर्ट म्हणलं जातं. एक्सेप्ट आर्बिट्रेटर्स सोडून हे जजेस आणि मॅजिस्ट्रेट्स यांना कोर्ट म्हणलं जातं. तर इट इज इम्पॉर्टंट टू रिमेंबर दॅट कोर्ट डज नॉट इन्क्लूड आर्बिट्रेटर्स. It includes only judges, magistrates and persons legally authorized to take evidence. Only these are the judges and not the arbitrators. Arbitrators are not included in the definition of court. Then second definition provided under Evidence Act is about fact. So it is very important to know about what is fact. Everything in Evidence Act depends on the word fact. Fact is very important word, so we have to know about the definition of this word. So fact means and includes anything, state of things or relation of things capable of being perceived by the senses. So fact म्हणजे काय की एनिथिंग, कोणतीही गोष्ट असो, किंवा स्टेट ऑफ थिंग्स म्हणजे एखाद्या गोष्टीची परिस्थिती काय आहे, और रिलेशन ऑफ थिंग्स किंवा काही परिस्थितीमध्ये काही रिलेशन असेल तर अशा, अँड दॅट इज कॅपेबल ऑफ बिईंग परसिव्ड बाय द सेन्सेस. म्हणजे आपल्या मानवाला 5 सेन्सेस आहेत, 5 सेन्सेस. त्यामध्ये काय आपण बोलू शकतो, ऐकू शकतो, एखादी गोष्ट पाहू शकतो, एखादी घटना पाहू शकतो. तर दीज आर दी सेन्सेस. सो एनिथिंग, स्टेट ऑफ थिंग्स और रिलेशन ऑफ थिंग्स कॅपेबल ऑफ बिईंग परसिव्ड बाय द सेन्सेस. म्हणजे आपल्या सेन्सेसने आपण एखादी घटना घडताना पाहिलेली असेल किंवा एखादी स्थिती पाहिलेली असेल तर यालाच काय म्हणलं जातं, फॅक्ट. अँड इन फॅक्ट इट इज ऑल्सो गिवन दॅट एनी मेंटल कंडिशन ऑफ विच एनी पर्सन इज कॉन्शियस. म्हणजे एखादी मनस्थिती असेल तर त्यालासुद्धा फॅक्ट म्हणलं जातं. फॉर एक्झाम्पल, एखाद्याला राग आलेला असेल, एखादा व्यक्ती रागात चाललेला आहे वगैरे, जे अशा घटना आहेत यांनासुद्धा फॅक्ट म्हणलं जातं. फॅक्टचे इलिस्ट्रेशन्स पाहू आपण. तर अंडर इलिस्ट्रेशन्स और फॉर एक्झाम्पल ऑफ फॅक्ट इज दॅट अ मॅन सेड सर्टन वर्ड्स इज अ फॅक्ट. म्हणजे एखादा व्यक्ती काहीतरी बोलला आहे हे फॅक्ट होतं. किंवा दॅट अ मॅन हर्ड ऑर सॉ समथिंग इज अ फॅक्ट. म्हणजे एखाद्या व्यक्तीने काहीतरी ऐकलं आहे आणि सांगितलं आहे हे म्हणजे सुद्धा काही एक फॅक्ट आहे. That there are certain objects arranged in certain order in a certain place is also fact. म्हणजे एखाद्या जागेवर काही वस्तू कशा प्रकारे अरेंज केलेल्या आहेत तर हे सुद्धा फॅक्ट आहे. फॉर एक्झाम्पल, रस्त्याच्या साईडला गाड्या कशा प्रकारे लावलेल्या आहेत, कोणती गाडी कुठे लावलेली आहे. सो दिस इज द ऑब्जेक्ट्स अरेंज्ड इन अ सर्टन ऑर्डर. सो दिस विल ऑल्सो बी अ फॅक्ट. Then another definition is about relevant. So one fact is said to be relevant to another when the one is connected with the other in any of the ways referred to in the provisions of this act relating to the relevancy of facts. एखादं फॅक्ट रिलेव्हंट आहे हे कधी म्हणतो, ज्यावेळेस
ते फॅक्ट रिलेव्हन्सी ऑफ फॅक्ट्स या चॅप्टरच्या अंडर जे रिलेव्हन्सी ऑफ फॅक्ट्समध्ये जे फॅक्ट्स दिलेले आहेत ते फॅक्ट त्यालाच रिलेव्हंट फॅक्ट असं म्हटलं जाईल. Then next definition is about facts in issue. So the expression facts in issue means and includes any fact from which either by itself or in connection with other facts the existence or non-existence, nature or extent of any right, liability or disability asserted or denied in any suit or proceeding necessarily follows. म्हणजे सोप्या भाषेत सांगायचं झालं तर फॅक्ट इन इश्यू म्हणजे असं एखादं घटना की ज्यामुळे आपला एखाद्या गोष्टीवर अधिकार आहे का, एखादी गोष्ट करण्याची लायबिलिटी आहे का, तर हे एक्झिस्टन्स और नॉन एक्झिस्टन्स दिस इज दी फॅक्ट इन इश्यू. सो दिस इज नोन ॲज फॅक्ट इन इश्यू. फॉर एक्झाम्पल we will take the illustration provided under this fact in issue. For example, A is accused of the murder of B. So at his trial, that is the trial of A, the following facts may be in issue. That first issue is that A caused B's death, whether A has caused B's death or not. This is one issue. Then A intended to cause B's death. So whether A intended to cause B's death or not, then A had received grave and sudden provocation from B. So whether A had received grave and sudden provocation from B or not. So this will be a issue. So these will be the facts in issue. So this is the concept of facts in issue. Then another important term is that document. So what is document? Documents means any matter expressed or described upon any substance by means of letters, figures or marks, or by more than one of those means intended to be used or which may be used for the purpose of recording that matter. So document means any matter expressed upon any substance by means of letters, figures or marks. म्हणजे एखादा पेपर डॉक्युमेंट असेल, त्यावर काही लिहिलेलं असेल तर इट इज डॉक्युमेंट. देन रायटिंग इज ऑल्सो ए डॉक्युमेंट. वर्ड्स प्रिंटेड, लिथोग्राफ्ड और फोटोग्राफ्ड आर ऑल्सो डॉक्युमेंट्स. म्हणजे एखादा फोटो काढलेला असेल तर फोटो इज ऑल्सो अ डॉक्युमेंट. किंवा वर्ड्स प्रिंटेड, एखादी प्रिंट असेल डॉक्युमेंटची, सो इट इज ऑल्सो इन्क्लुडेड इन द डेफिनेशन ऑफ डॉक्युमेंट. किंवा एखादा मॅप म्हणजे एखादा नकाशा, इट इज ऑल्सो ए डॉक्युमेंट. और ॲन इन्क्रिप्शन ऑन अ मेटल प्लेट और स्टोन इज ऑल्सो अ डॉक्युमेंट. म्हणजे एखाद्या भिंतीवर जरी काही लिहिलेलं असेल किंवा एखाद्या स्टोनवर जरी काही लिहिलेलं असेल तर इट इज ऑल्सो ए डॉक्युमेंट. अँड कॅरिकेचर इज ऑल्सो अ डॉक्युमेंट. सो कॅरिकेचर म्हणजे काय, व्यंगचित्र. तर हे कॅरिकेचर इज ऑल्सो ए डॉक्युमेंट. So this is about the word document. Another important term is evidence. So what is evidence? In definition of evidence, it is provided that evidence is of two types, and it is provided that evidence means and includes first all statements which the court permits or requires to be made before it by witnesses in relation to matters of fact under inquiry. Such statements are called oral evidence. म्हणजे एव्हिडन्सच्या डेफिनेशनमध्ये काय दिलेलं आहे की एव्हिडन्समध्ये दोन एव्हिडन्स इन्क्लूड होतात, ओरल एव्हिडन्स अँड डॉक्युमेंटरी एव्हिडन्स. तर फर्स्टली ओरल एव्हिडन्स म्हणजे काय ते दिलेलं आहे. तर ओरल एव्हिडन्स म्हणजे ऑल स्टेटमेंट्स विच द कोर्ट परमिट्स, द कोर्ट or requires to be made before it by witnesses in relation to matters of fact under inquiry. म्हणजे एखादी केस चालू आहे तर त्या केसमध्ये जी इन्क्वायरी चालू आहे आणि त्या इन्क्वायरीमध्ये जे विटनेसेस असतील तर त्या विटनेसेसचं स्टेटमेंट जे की कोर्ट परमिट करतं किंवा कोर्टाला वाटतं की या विटनेसचं स्टेटमेंट ही केस सिद्ध होण्यासाठी इम्पॉर्टंट आहे आणि कोर्ट ते स्टेटमेंट घेतं, तर यालाच काय म्हणलं जातं, ओरल एव्हिडन्स. सो इट इज दी पार्ट ऑफ एव्हिडन्स.
Then second part of definition of evidence is that all documents including electronic records produced for the inspection of the court, such documents are called documentary evidence. Second part of evidence is that documentary evidence, and documentary evidence includes all the documents including electronic records. So the documentary evidence includes any document and it also includes any form of electronic records. So the evidence includes oral evidence and documentary evidence. So these are some definitions from the chapter Evidence Act or from the Evidence Act. So if you like this video and so comment on this video. जर तुम्हाला हा व्हिडिओ आवडला असेल तर कमेंट करा. जर तुम्हाला आणखीन असे JMFCच्या एक्झामच्या प्रिपरेशनसाठी काही व्हिडिओ पाहिजे असतील की तुम्हाला वाटत असेल की मी आणखीन असे व्हिडिओ टाकावे तर तुम्ही कमेंटमध्ये तसं तुम्हाला सांगा जेणेकरून मी तुम्हाला आणखीन JMFC विषयी इन्फॉर्मेशन प्रोव्हाइड करू शकेल. सो थँक्यू.